Ing tutuking programa, mituringan yang rated PG. Kailangan ing patnube at gabe ding pengari para karing kayanakan a manalbe. 1,500 a pamilya king Arayat, posibleng ibakwit pauli ning posibleng landslide king bunduk. Mengatibag a parti ning Bunduk Arayat, ikit kareng aerial drones. Dialysis center para kareng Fernandino, pesinayan na ing inaugurasyun. Modernong dialysis machines, pepakit. LTO, pakiarian kanu reng 90% da reng backlog kareng plakang sake. Operating hours king pamangawa kareti, pepakaban na kanu. Pamisan metung ning pisamban at LGU, mipakit ing selebrasyun ning Twin Fiesta. Malalam a kasalpantayanan da reng Simonians, mipatunayan. Lakeshore, ibuklat ing pekamumuna at pekamaragul a outdoor Arctic Park king bansa. Skating class ampong snowfall, ibida king winter theme Christmas. Mayap a oras, Pampanga, kaintabe ing mabilug a pwersa ning GNN TV 44 Pampanga. Babie la ring makapanaun at lokal a istoryang dapat yung abalu. Kapamilatan ning garantisadung kumpletu ampong balansing impormasyun. Oreni pu ring balitang miyakalap kilub ning parminggu. Aku pu i Daniela Sanggalang at iti ing News Force Pampanga. King balen ning Arayat, posible lang i-evacuate ring maygit king 1,500 a pamilya king Barangay San Juan Baño pauli ning akakit a posibleng landslide king bunduk. Agpang kang Governor Delta Pineda, kailangan lang i-alertu ring apektadung pamilya bang aiwasan ing trahedya. Ayni ing report nang Patricia Mamangun. Maabut king migit 1,500 a pamilya king balen ning Arayat ing atyu king peligrosung bili, katuki da reng mitalang landslide king Bunduk Arayat. Penibatan na niti ing masikan a uran a epektu ning milabas a Super Typhoon Karding. Agpang king University of the Philippines Resilience Institute, dimdam ing intense ground vibrations ning sensor ning early warning system ning provincial government, pilatan ning alas 10:30 anggang alas 11:30 ning bengi inyang September 25, inyang tumud ya ing bagyu king Central Luzon. Minaabut ya kanu king 78.4 millimeters ing intensity ning rainfall inyang oras a ita. Ikitan mu naman king kawaning aerial survey gamit reng drones ning Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC at Mines and Geosciences Bureau o MGB reng bayung landslide ibat king tuktuk ning bunduk pababa king Sapang Meyagas a metung kareng apat a sapa king Bunduk Arayat. Inutus nang Governor Dennis Delta Pineda na mika simulation exercises para king evacuation da reng migit 1,500 a pamilya king Purok 4, 5, 6 ampong 7 king Barangay San Juan Baño king ligtas a lugal. So, nag-create na po tayo ng task force right now para mag-inspect muna, tapos to recommend kung ano magandang engineering intervention na po pwedeng gawin ASAP. At I instructed Miss Angie na to have a briefing na naman sa mga kabarangay natin sa San Juan Baño. When the sirens start, na kung paano mag-evacuate, saan mag-evacuate, ano lang yung mga, how many minutes do we have to evacuate. Kailangan la kanung maging alerto reng residente king Barangay San Juan Baño bang e na maulit ing milyaring landslide inyang September 2009, inyang tumud ya ing Bagyung Ondoy nung nukarin 12 katau ing mete, kaybat dang mitambunan king burak ampong mangaragul a batu. Magbe-briefing tayo ulit kung ano yung safe area na po pwedeng puntahan muna, na hindi po pwedeng once na nag-warning ang barangay, may matitigas ang ulo na hindi gagalaw. Sa Sa sitwasyon ng landslide, we're only talking about minutes pag dumating yan. Hindi ulan yan na pwede natin patagalin muna. No. Dito kailangan matuto ho yung mga tao na sila mismo magkaroon ng effort with their family na kahit maglakad lang kung saan yung safe area, safe distance. Kaya nakikiusap po kami na sumunod po tayo, especially pag nandiyan na po yung warning. Patuturuan ho namin kayo, ano ho ba yung pupuntahan yung lugar, ano lang ho ba dapat yung mga bitbitin ninyo, at the rest, pag napunta ho kayo dun sa safe zone natin, nandun na ho ang local government, pati kami provincial government, para asikasuhin ho kayo. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Maging striktu ya kanu ing DPWH Region 3 karing pakasalabat karing national road. Maging ring signage karing construction o imprastrukturang pagawa ning gubyernu. Ayni ing report. Inutus la reng anggang district engineers king mabilug a Central Luzon na siguraduang malinis la reng dalan kareng pakasalabat o roadway objects. Makanyan mu rin, dapat la kanung magkanang construction safety warning signages reng government contractor kareng project sites. Iti ing mandatu nang Direktor Roselier Tolentino ning Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3, katuki ning pepalwal a memorandum nang Public Works Undersecretary Roberto Bernardo dikil king pamagpairal king road safety measures. Agpang kang Tolentino, mekatanggap la kanung report kareng aksidente king dalan a sangkan da reng construction projects a patupad ning ahensya. Dapat da kanung siguraduan reng government contractors na atin lang ustung signage o traffic control device kareng construction sites. Oobligan la naman kanu reting magsumiting work site traffic management plan at traffic operational plan king DPWH bang aiwasan ing aksidente a sangkan da reng civil works. Kawani kareng konstruksyun king dalan, pepaganaka kareng district engineers na responsable la reti na tanggalan la reng obstruction o maging sumbagal kareng dalan, partikular kareng national roads, kalupa da reng highway. Makisanmetung ne mu naman ing direktor ning DPWH kareng lokal a gubyernu king Central Luzon at aliwa pang stakeholders dikil king istriktung pamagpatupad ning anti-overloading policy. Uling neng misan kanu, ing sangkan da reng aksidente keng dalan, reng truck a magdalang mangabayat a karga a lagpas pa king limit ning saken. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Pormal neng pesinayan ing inaugurasyun ning dialysis center king Syudad San Fernando. Iti ing pasilidad a mamie libreng dialysis treatment kareng Fernandinong ating chronic kidney disease. Ayni ing balita nang Patricia Mamangun. Mayo 3 ing mumunang dinalan a aldo nang Mayor Vilma Caluag ning Syudad San Fernando. Pesinayan ne ing inaugurasyun ning Fernandino Dialysis Center keti king Civic Center king Barangay San Isidro. Iti ya ing proyektong inisyatibu nang Mayor Caluag a mebuu lalam ning public-private partnership pilatan ning city government at ning pribadong kumpanya a Luzon Medical System. I Mayor Caluag at ing direktor ning Luzon Medical Center a i Norita Ang ing menimuna king ceremonial ribbon cutting ngening Huwebes, October 6. This is one of the initiatives of the mayor of the city. So we thought, when we had the meeting with them before, we thought of putting up or providing help, assistance to that, ano, intention. So naisip namin unahin yung dialysis center for the city. So we started with 25 seats right away. Pagmaragul ne ning babaing lider ing programa nung nukarin makapamie libreng dialysis treatment kareng Fernandinong ating chronic kidney disease a ala yang papalwal a pondo ing city government. Wala talagang ginastos yung city. Yung past administration, yung gastos niya sa mga dialysis patient is 8.9 million per year. Pero tayo, dun sa Imupropin ata na gamot na yon na gagamitin sa mga dialysis patient, pero not all dialysis patient, no? Yung case-to-case basis, pag bumababa lang yung hemoglobin niya, dun kailangan yon. So yon, gagastos tayo ng roughly 3.8 million. So imagine kung noon gumagastos tayo ng 8.9 compare sa 3 point something lang. So parang nakamenos pa tayo. Noon wala tayong dialysis center, pero ngayon marami tayong masi-serve na dialysis patient. Metung kareng didinan nang prayoridad kaluag king kayang pamangubyernu ing healthcare o ing pamamie medikal a serbisyu kareng constituents. Atin yang 25 dialysis machine ing mesabing pasilidad, anggang 50 pasyente ing aldo. Keti, pepakit la reng makina at reng dialysis equipment a laman ning center. Kasanmetung la naman king inagurasyun ning dialysis center reng aliwa pang manungkulan ning syudad. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga, balitang tutu king balen, susuyu. Atin pang mangabaling balita king pamagbalik ning News Force Pampanga. LTO, pakyarian kanu reng 90% da reng backlog kareng plakang saken. Operating hours king pamangawa kareti, pepakaban na kanu. Pamisanmetung ning pisamban at LGU, mipakit king selebrasyun ning Twin Fiesta. Malalam a kasalpantayanan da reng Simonians, mipatunayan. Lakeshore, ibuklat ing pekamumuna at pekamaragul a outdoor Arctic Park king bansa. Skating class ampong snowfall, ibida king winter theme Christmas. Forest Barbecue Express presents A Soulful Night with Arthur Neri, exclusively in the biggest Korean restaurant in the province, this coming October 20. Kung bibitaw ng mahinahon, ako ba'y lulubayan ng With Arthur Neri. Grab your tickets now! For more inquiries, visit the Facebook and Instagram page of Forest Barbecue Express. O reni pa ring mekalap a balita kilub ning paruminggu. E la kanu malyaring makapanyingil king dagdag a pamasahe reng mamasada kareng pampublikung saken nung alang makapaskil a fare matrix. Yan ing babala ning LTFRB kareng anggang public utility vehicle. Ayni ing report nang Patricia Mamangun. Pepaganaka ning Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kareng operator at mamasadang jeep o public utility vehicle king bansa na e la malyaring manyingil king dagdag pasahe anggat alang makapaskil a fare matrix. Kaugne ne iti king pamanumpisa ning pamagtas pasahe ngening Lunes, October 1, kareng pampublikung saken nung nukarin 12 pesos ne ing minimum fare kareng traditional jeep, kabang 14 pesos naman kareng modern jeepney. Kawani keti, patupad mu naman ing dagdag a 1 peso at 80 centavo para kareng tutuking kilometro para kareng traditional a jeep, kabang 2 pesos at 20 centavo naman para kareng modern jeepneys. 2 pesos naman ing fare increase kareng pamasadang bus. Sinabi ning LTFRB na makabuklat ya ing ahensya para kareng kumang kopya ning karelang fare matrix bang makapanyingil na king dagdag pamasahe kareng pasahero. Pepasyag nang LTFRB Board Member Mercy Jane Paras Laynes na minabut pa mu king 6% king target public utility vehicles a 250,000 ing menikwang kopya ning updated fare matrix. Mamayaran ne man kanung 5,000 pesos a multa ing operator at mamasadang PUV a e mikanang kopya ning bayung fare matrix base king Joint Administrative Order Number 2014-001. Kukulait ne man ning LTFRB kareng commuters na ireklamu la reng PUVs na alang bayung fare matrix, pero manyingil na king dagdag pamasahe. Malyari la kanung mag-message king Facebook page o maus king hotline na 1342 ning LTFRB. Minuna na nang inapruba ning ahensya ing pamagpatupad ning dagdag pamasahe king PUVs pauli ning epektu ning balaus a pamagtas ning presyu ning petroleum products. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Aprobadu na ning Sangguniang Panlalawigan ing Ordinansang Alagang Nanay Preventive Healthcare, bang pasiknangan ing pamamie serbisyung pangkabulasan karing Kapampangan. Ayni ing istorya nang Angel Rupisan. Aprobadu ne ning Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga ing Alagang Nanay Preventive Healthcare Ordinance 2022 king final reading na niti inyang October 3 king new Legislative Building ning Capitol Compound. Penimunan naman iti nang Vice Governor Lilia Nanay Pineda, at agpang kaya, metung iti kareng susulung na ampo i Governor Dennis Delta Pineda bang pakibatan ing kabulasan da reng memalen. Maragul a sangkan mu naman kanu ing dintang a pandemya, kung nukarin ikit da a marakal kareng Kapampangan deng atin nang kapanandaman o reng existing a sakit a meging sangkan king mortality rate ning sakit a COVID-19. Kapamilatan kanu ning mesabing ordinansa, asopan da reng memalen a mayagapan reng karelang panandaman bang tambing na lang maulu reti. Kareng barangay no man kanu kumuang datus bang abalu na ning Kapitolyu reng bilang da reng masakit at reng nanumang klase ning sakit. Kareng barangay no man kanu kumuang datus bang abalu na ning Kapitolyu reng bilang da reng masakit at reng nanumang klase ning sakit bang apisabian nung magkanu ing ikanadang budget para kaniti. Anyawaran na mu ring Vice Governor reng saup da reng alkalde king Pampanga king pamanigobra king ordinansa, kung nukarin dapat la kanung magtalagang technical working group ating sariling doktor ampong tauhan. Aku pu i Angel Rupisan para king News Force Pampanga, balitang tutuking balen, susuyu. Maniwala i Senator Raffy Tulfo na e la dapat ma-renew business permit reng employer a manyipit king 13th month pay da reng karelang talapagobra. Ayni ing balita nang Angel Rupisan. Migbabala i Senator Raffy Tulfo kareng employer a ali la ma-renew reng karelang business permit ustung sisipitan da la reng 13-month pay da reng karelang empleyadu. Makisabi ya naman ing senador king Department of Labor and Employment a lungub king metung a Memorandum of Agreement a manubliga kareng employers a idake la reng 13-month pay bayu a king mismung aldo ning December 24. Agpang pa king senador, metung ya ing mesabing bayad kareng paninayan da reng talapagobrang Pilipinu, lakwas na king paparatang a Pasku, at karapatan da naman kanu iti king lalam na ning Presidential Decree 851. Bilang metung a beteranung broadcaster, marakal ya kanu atatanggap a reklamu i Tulfo parikil kareng employer a manyipit kareng 13-month pay. King akakit na niti, e kanu sapat ing pamagdake advisory kareng employers a dapat kanu aaksyunan ing pamaglabag da reni king batas. Aku pu i Angel Rupisan para king News Force Pampanga, balitang tutuking balen, susuyu. Panigobra na kanu ning LTO na aryan la ring 90% da ring backlog a plaka ning saken bayu mapupus ing 2023. Pepakaba na mu rin kanu ing operating hours da ning pamagpagawa karing plaka. Ayni ing istorya nang Patricia Mamangun. Panigobra na kanu ning Land Transportation Office o LTO na akumpletu ing 90% a produksyun da reng backlog a plaka da reng saken bayu mapupus ing banuang 2023. Agpang kang LTO Chief Assistant Teofilo Guadiz III, gumamit ya kanu ing ahensyang sariling planta bang gawan la reng pilang porsyento da reng mabilug a bilang bayu mayari ing 2022. Makisanmetung ya naman kanu ing LTO kareng pribadung kumpanya bang mag-manufacture license plates a e mayari ngening banua. Inapruba na ning Department of Budget and Management o DBM ing 4.7 billion pesos a pondo bang aresolba ing isyu ning backlog. Maabut na la kanu king 2.3 million reng miyalilan plaka ibat king berdeng kule, megawa na la reti king bayung features o reng matuling a numeru at letra king white background. Kabang king backlog naman kareng plaka da reng motorsiklu, maabut la reti king 11.5 million agpang king ahensya. Pepakaba ne kanu ing operating hours ning pamaggawa kareng LTO license plate bang mabilis yang asolusyunan ing problema ning backlog. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga, balitang tutuking balen, susuyu. Kekayu lang antabayanan deng mangapaling balita king pamagbalik ning News Force Pampanga. Mayap a oras, King pamiyaduangan na ning executive at legislative, mipasar ya ing Ordinansang 2022-006 na mamie general amnesty on surcharge, penalty at interest para karing delinquent tamung taxpayer king business, real property, market stallholders at miyaliwang regulatory fees na ating utang banuang 2021 pababa. Ganap yang maimplementa ing ordinansang iti king September 20, 2022 hanggang December 29, 2022. Kaya agkatan tala ring taxpayer tamung ating delinquencies 2021 pababa, ban magbisita king Treasurer's Office, malyari mu ring mag-email king treasury.sanfernando@gmail.com, ban kumang order of payment o mag-request billing statement. Makanta mu rin malyari la rin pung maus king 649-8540, Local 112 para king permit, o Local 119 para king amilyar. Aku pu ing tresurera ning San Fernando, Mary Ann Bautista, kayantabe at mamie payapa. Deni pa ring balitang Kapampangan. King Syudad Angeles, pasik na ngan ing preparasyun karing emergency situation ampo king kalamidad kapamilatan ning pulung a penimunan nang Mayor Pogi Lazatin at opisyal ning City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ayni ing report. King third quarter meeting nang Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. ampo ning Angeles City Risk Reduction and Management Office inyang October 5, keti pisabian la reng miyayaliwang programa na ning ACDRRMO a pemuntukan namang Officer Rudy Simeon. Kasanmetung la naman reng miyayaliwang department heads keng mesabing meeting kung nukarin pepakit la reng accomplishments na ning ACDRRMO. Dake kareti ing deployment da reng ambulansya kareng strategic locations king syudad a reresponde kareng emergencies kilub ning 10 angga 15 minutu. Pisabian mu naman reng bayung updates kareng designated evacuation center, status na ning budget utilization ning banuang 2022, pamandagdag kareng fire trucks, ambulansya at aliwa pang disaster equipage. Pamagpasikan naman kanu iti king kasadyaan na ning Syudad Angeles bang siguraduan ing kaligtasan da reng Angeleños lakwas na king oras na ning emergencies. Aku pu i Angel Rupisan para king News Force Pampanga, balitang tutuking balen, susuyu. Misanmetung ne man ing pisamban at ing lokal a gobyernu ning San Simon para king selebrasyun ning Twin Fiesta. Kekatang silipan ing meging ganap king balen king istorya nang Patricia Mamangun. Iti ing rehearsal da reng manungkulan ning San Simon para king programa ning pisamban ning Nuestra Señora del Pilar a yampang para king selebrasyun ning Twin Fiesta king balen. Ngening banua, pagselebran ne ning pisamban ning Nuestra Señora del Pilar ing aduang fiesta ngening Oktubre. October 12, yapin ing opisyal a kapiesta nang Apung Pilar, kabang October 28 ing kapiesta ning Apostol San Simon. Maswelu la naman reng Katoliko uling mipaintagun ya ing pamagdalo na king balen Nuestro Padre Jesus Nazareno o ing Black Nazarene ibat king Quiapo. Keti, miyampang lang mini concert for a cause a panimunan ning kura paroko a i Reverend Father Rick Luzong, kayantabe reng manungkulan king munisipyu a panimunan nang Mayor Abundio JP Punsalan Jr. October 6, the church and the government join force together bang kanita mamie kapurian kareng kekatamung malapatrun king kapamilatan ning metung konsyerto. It's a free concert, although it is a fundraising. We'll take advantage of the generosity of the people, retang malbe, retang buri da pung i-share or idake. And then October 7, muli ne pu king Quiapo ining bisita tamu, i Apung Nazareno. Pero bayu ta dumalan ya pu king munisipyu, upon the request of Mayor JP Punsalan and the team. Belita na mu namang amung reklusong na makasadya la namang magmisa king October 12 dina Archbishop Emeritus Paciano Aniceto at salukuyang Archbishop Florentino Lavarias. Pepasalamat ya i Father Luzon king pamakisanmetung ning lokal a gobyernu bang maging matagumpe ing selebrasyun ning kapiestan. Ing success ding activity ngana pin, mas kumpletu ya nung kayaduangan ning the church and the government. After all, we serve one constituents, same people, ne? Lalu na akit tamu ing pamisasanmetung, pamiyaduangan gamat in many aspects, not just on the financial side, but more so itang camaraderie ampo itang fellowship. Paralan da ne man kanu iti reng opisyalis bang mamie pakamal at pasalamat na akabyusan la reng daralan a kapagsubukan kalupa ning pandemya ampong kalamidad. Yes, keng pung October 6, atin keng pung arana kang Maria, kang Nuestra Señora del Pilar, ne, kayabe ya pu i Apung Nazareno, ne. Pagkanta mi ya pu at pasalamat na ya dinatang ya keni king kekaming balen San Simon. Ana king taglus-taglus ning Apung Ginu, no? Ing balen San Simon, magluid yang pasibayu at maging mapayapa na ing egana-gana at maging masagana ing kekaming daratang a panaun. Kawani kang Mayor Punsalan, kayabe la naman mag-perform king harana para kang Apung Nazareno at Apung Pilar dina Vice Mayor Romanuel Dading Santos, Councilors Ryan Viray, Irene Dagdag, Dave Dungo, Direk Bravo, Randel Bondoc, Rogelio Salvador ampong Jerry Kiambao. Para kareng schedule da reng misa at aktibidades king pisamban, malyari yang pasyalan ing Facebook page ning Nuestra Señora del Pilar Parish Official. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga, balitang tutuking balen, susuyu. Kokondenan ning Pampanga Press Club o PPC ing milyaring pamamate king radio commentator a i Percy Lapid. Migpaganaka mu naman iti king kukulait a hustisya king pamamaril king PPC member a i Jess Malabanan. Ayni ing balita. Kinondena ning Pampanga Press Club o PPC ing pamamate king beteranong radio commentator Percival Mabasa, a mas popular king lagyung Percy Lapid, a berilan inyang bengi ning Lunis, October 3, king Las Piñas City. Ala kanu dapat lugal king salukuyang demokratikong sosyedad ing karumaldumal a krimen lakwas na karing miyembru ning media a manyulung king katutuan at mamie impormasyun kareng memalen. Payabut da reng Kapampangang talapamalita ing karelang pamakisimpatya kareng melakwan a pamilya ning broadcaster. Ing pamamate kang Percy Lapid, megpaganaka ya king pete mu namang miyembru ning PPC a i Jesus Jess Malabanan a beril king kayang tuknangan king Samar inyang December 8 ning milabas a banua. Bista mat linwal ning warrant of arrest laban kareng suspek, e la pa murin ararakap reng mekamate kang Malabanan. Kukulait ya ing Pampanga Press Club king Philippine National Police, king Presidential Task Force on Media Security at aliwa pang otoridad na pasiknangan at pabilisan ing kimut bang mibie ing hustisya kareng peteng talapamalita. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Ngening September, mi-record ya ing pekamatas a inflation rate kilub ning apat a banua manibat 2018. Pakibaluan ing datos ning Philippine Statistics Authority king istoryang iti. Mabilis ing meging pamagtas ning presyu da reng panyaluan ngening milabas a September, kayagnan na pa ning tinud a Bagyung Karding, ing pekamasikan a bagyung linub king Pilipinas ngening banua. Minabut na king 6.9% inflation rate inyang milabas a bulan, kaparehu inyang October 2018. Talwing mas mebilis ing panyaluan ning presyu ning panyaluan, 13 banua na ing milalabas o inyang February 2009 a minabut king 7.2%. Nung tukyan ing kimut ning inflation percentage, mayakit a 6.3% ya ing mitala ngening August 2022, at kayari na mu ning pabulan, menik ya king 6.9% iti a pekamatas a recorded inflation manibat inyang October 2018, agpang king Philippine Statistics Authority o PSA. Palak ya pa murin kanu iting matas king 2 anggang 4% target inflation ning gobyernu. Atatanda nang September ya naman tinud ing Bagyung Karding nung nukarin minabut king 1.07 milyung Pilipinu ing miapektuan king bagyu, kabang tuklu king migit 3 bilyung pesos ing sinira king sektor ning agrikultura. Kaugne na niti, minabut na king 5.1% ing average inflation rate manibat January anggang September 2022. Agpang kareng ekspertu, misabe ing demand at supply side pressures sangkan bang mitulak ya patas ing headline at core inflation. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Manatiling makatutuk king weekend edition ning News Force Pampanga. Mayap a oras. King pamiyaduangan na ning executive at legislative, mipasar ya ing Ordinansang 2022-006 na mamie general amnesty on surcharge, penalty at interest para karing delinquent tamung taxpayer king business, real property, market stallholders at miyaliwang regulatory fees na ating utang banuang 2021 pababa. Ganap yang maimplementa ing ordinansang iti king September 20, 2022 hanggang December 29, 2022. Kaya agkatan tala reng taxpayer tamung ating delinquencies 2021 pababa, ban magbisita king Treasurer's Office, malyari mu ring mag-email king treasury.sanfernando@gmail.com, ban kumang order of payment o mag-request billing statement. Makanta mu rin malyari la rin pung maus king 649-8540, Local 112 para king permit, o Local 119 para king amilyar. Aku pu ing tresurera ning San Fernando, Mary Ann Bautista, kayantabe at mamie payap. Deni pa ring balitang Kapampangan. Mayap a balita para kareng kekatamung healthcare workers. Uling pepalwal ne ning DBM o Department of Budget Management ing migit 1 milyung pesos a pondo para king risk allowance kareng healthcare workers a direktang megsilbi kareng COVID-19 patients. Ayni ing report. Inapruba na ne ning gobyernu ing migit 1 bilyung pesos a alaga ning Special Allotment Release Order o SARO para king special risk allowance da reng kwalipikadung health workers a direktang meglingap kareng COVID-19 patients. King pasyag ning Department of Budget and Management o DBM, inapruban ya ngening October 3 ing SARO a saklo reng atyu king 55,211 health workers o HCW king bansa. Tanggap la reng balang HCW 5,000 pesos king kada bulan a megsilbi la reti kabang atyu king state of national emergency ing bansa. Sinabi nang DBM Secretary Amena Pangandaman, ing pamagpalwal king pondu makatuki ya king Bayanihan to Recover as One Act. Paralan ya kanu iti ning pamagkilala king sakripisyu da reng health workers libutad ning COVID-19 crisis. Inapruban ya naman ing Republic Act 11712 ngening April 2022 para king pamagbalaus ning pamamie kareng benepisyu kareng HCW anggang ngeni. Pelitan ya ing SRA king Health Emergency Allowance a magdepende ing tanggapan a alaga base king risk exposure ning metung a healthcare worker. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Agpang king BIR, mas darakal la reng Pilipinung magobra king POGO, kabang mas meritak na la man reng foreign POGO employees. Ayni ing detalye. Lakwas pang mitas ing bilang da reng Pilipinung magobra king Philippine Offshore Gaming Operators o POGO king pilatan ning banuang 2020 at 2022. Iti ing pepasyag ning Bureau of Internal Revenue o BIR, metung kareng marakal a ahensyang kinumbira para king hearing ning Senate Committee on Ways and Means king economic cost at pakinabang ning bansa king POGO operation. King datus a pepalwal nang BIR Director Sixto Dy, ngening 2022, Ating 16,736 a Pilipinu ing magobra kareng lisensyadung POGO. Mas matas ya iti king 15,745 a mitala inyang 2021 at 13,991 inyang 2020. Kabaligtaran na niti ing bilang da reng foreign POGO workers a megbaba king 14,834 inyang 2021, ibat king migit 28,000 inyang 2020, bayu ya mitas king 17,509 ngening 2022. King porsyento ning POGO workers ngening 2022, mabut king 48.87% la reng Pilipinung magobra king industriya, 51.58% inyang 2021, at 32.98% inyang 2020. Lalam ning Republic Act 11590 o POGO Law, e gana-ganang foreign POGO, obligadu lang magparehistru king BIR, kumang tax identification number, at bayaran ing final withholding tax a 25% ning karelang gross income. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. 18 kandidata la reng miligligan legwan para king mutya ning Angeles 2022. Kekatalang silipan reng dalagang sumabak king kompetisyun king report a ini. Pormal na lang pepakilala reng 18 kandidata para king prestiyosong mutya ning Angeles ngening banua, kapamilatan ning press presentation inyang October 3. Ing mesabing beauty pageant, proyektu ne ning city government, lalam ning pamanibala nang Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr., kasanmetung ing Beauty Derm Corporation. Agpang king alkalde, asahan ing granding ligligan leguan ngening 2022, lakwas at aduang banua yang mepatlud ing beauty pageant, pauli ning pandemya. This year's pageant is symbolic of the city's own reminiscence. After 2 years of pandemic, Angeles City is coming up into a new normal with renewed vigor. Likewise, after 2 years of not being held, the Mutya ning Angeles pageant is making a comeback in its grandest. Kumpiyansa ya naman i Lazatin king natural a leguan at kabiasnan da reng dalagang Angelenya a agyu kanung makipagsabayan kareng National Beauty Pageant o kompetisyun. Isa po sa mga pangarap natin at ng mga bumubuo ng Mutya ning Angeles ay makapag-produce tayo ng mga kandidata na pwedeng i-represent ang Angeles City. A Miss World from Angeles. A Miss Universe from Angeles. Keti, rinampa la reng kandidata, susulud ing karelang maputing swimwear a gawa ning designer a i Frederick Policarpio. Tinagun la naman king programa dina Beauty Derm President and CEO Rhea Tan, Beauty Derm Ambassadress Jelay Andres, Sabers Group Holdings Chairman Jack Uy, at reng miyembru ning Mutya ning Angeles Committee, a kabibilangan da ri Angeles City Chief Advisor IC Calaguas, Executive Assistant 4 Reyna Manuel, Tourism Officer Annelyn Sugi, Economic Development Investment and Promotions Head Irish Liego, ACTO Consultant Cecil Sanchez, Jerome Esguerra, Marna Del Rosario, Poklong Gina, at reng sikat a Kapampangan designers ampong stylist a dina Rosette Biag, Frederick Policarpio, at Marlon Tuazon. Ganapan ya ing coronation ning Mutya ning Angeles king daratang a December 8 king Grand Palazzo Royal, nung nukarin ing grand winner manuli yang anggang 1 million pesos worth of prizes. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Ibuklat ne ning Lakeshore ing pekamumuna at pekamaragul a Arctic Park king bansa ngening November. Hanya naman panamdaman kanu ing winter theme a Pasku keti king Pampanga. Silipan tamu ing asahan keti king balita nang Patricia Mamangun. No snow, no problem. Pagmaragul ne ning Lakeshore Philippines na mibuklat ne king kaduang Dominggu ning Nobyembre ing karelang Arctic Park para king winter themed a Pasku. At iti kanu ing pekamumuna at pekamaragul a outdoor skating rink king mabilug a bansa. King Kapihan Media Forum ning Pampanga Press Club king Han Casino Resort inyang October 5, sinabi nang Architect BJ Mangyo, Chief Operating Officer ning Century Country Estate Incorporated o CCEI, a manibala king Lakeshore, gawa king Switzerland technology ing gamitan a skating rink. It is environment friendly because it doesn't use any, not much electricity. It is not hard to maintain. So it is all environment friendly. And kahit paano nyo imagine, parang hirap i-imagine na you'll be skating, ice skating outdoors in the Philippines. A synthetic ice coming from Switzerland. So, pinapolish lang po siya, pinupunas lang siya, and then you can skate. The skate that you use is almost similar to the skate, though mas mapurol lang daw yung blade. At nung ating ice skating, syempre, e malyaring mawala ing snow. Para kareng kayanakan a fan nang Elsa at Anna ning Disney movie a Frozen, siguradung mag-enjoy king snowfall king Lakeshore. We also have an artificial snowfall that will be located in this Arctic Park. The Arctic Park will be around a hectare in size. Katabi po yun ng Lakeshore tent namin. It will be visible from the expressway. And that is the goal. Kasi gusto namin makita nila from the expressway, nagsusnow dun sa isang lugar. Miyampang la naman kanung skating classes, skating show, at Lakeshore on Ice show king December. King salukuyan, makabuklat ne ing daraywa a Christmas Park king Lakeshore king Mexico para kareng pamilyang bisang mamasyal at mag-enjoy kareng makuleng Christmas decorations. Magumpisa king Christmas Park angga king Arctic Park, pasiknangan na kanu ning Lakeshore ing kalidad da reng destinasyun at pasyalan keti king Pampanga. We really want to elevate the scale, or we want to elevate the features of the Christmas park. We are representing not only Lakeshore, not only Mexico. Rine-represent po namin dito yung Pampanga, eh. We are proud Kapampangan. So, we would want to help also Pampanga in its tourism. So, I think this will be a unique asset to tourism in Pampanga. Kasanmetung na la ning Lakeshore king Arctic Park reng kumpanyang Beyond Imagination ampong Double Rainbow. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga, balitang tutuking balen, susuyu. Panalakaran ning News and Public Affairs Team ning GNN TV 44 Pampanga ing adinan kayung matas a kalidad ning lokal a pamagbalita bilang panatang serbisyu kareng anggang Kapampangan. Aku pu i Daniela Sanggalang at iti ing News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Forest Barbecue Express presents A Soulful Night with Arthur Neri, exclusively in the biggest Korean restaurant in the province, this coming October 20. Kung bibitaw ng mahinahon, ako ba'y lulubayan ng Night with Arthur Neri. Grab your tickets now. For more inquiries, visit the Facebook and Instagram page of Forest Barbecue Express. Pagkabislag ning aldo, arapan meng kekang bie. Tumiman ka't magkanta, pasalamat king mimie. Pampanga. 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 Manyaman ngan ing pamangan, ing lutung Kapampangan, sisig, pindang at buru, tagilo, kamaru. Dinangasan bulanglang, kilo bagat asadu, pansit luglug talangka, biringi pesa umba. Mekeni tuki ka, Maraus Kapampangan, mekeni tuki ka, mamasyal ta Pampanga. Abe-abe, tuki-tuki, libut-libut, durut-durut, e tuke, e abe, mamasyal ta Pampanga. Balen na mitmu king lagu, e kailangan dumayu, king patag man o bunduk, dumurut ka buntuk. Mekeni tuki ka, Maraus Kapampangan, mekeni tuki ka, mamasyal ta Pampanga. Abe-abe, tuki-tuki, libut-libut, durut-durut, e tuke, e abe, mamasyal ta Pampanga. Pisamban tang pagmaragul, matuang balen nang Apu, marangle king paropa, bunduk ning Alaya. Mekeni tuki ka, Maraus Kapampangan, mekeni tuki ka, mamasyal ta Pampanga. Abe-abe, tuki-tuki, libut-libut, durut-durut, e tuke, e abe, mamasyal ta Pampanga. Nung bisa kang pialbe a patungkul king balen, miyayaliwang piesta, kulturang pakaman. Ligligan parul, Apung Iru, Tugatuan, Pinulu, Sisig, Santu, Kuraldal, Sinugbuan Festival. Mekeni tuki ka, Maraus Kapampangan, mekeni tuki ka, mamasyal ta Pampanga. Abe-abe, tuki-tuki, libut-libut, durut-durut, e tuke, e abe, Maraus ka, mamasyal ta Pampanga. Mekeni marakal ka asali, dinukit dang muebles, pastillas at turones. Yemas at rival, marakal pang marakal. Balas, kaserola, ema at gitara. Ebun, chicharun, tamales, pulburun. Parul, pasu, kwali, dakal ka asali. Ing dalan na ning bukas, king balen tamu miras, masablan at masiglang bie, malalam pa miyamea. Arapan me ing yatu, o balen kung Ginu, itang ngan tumiman, abe, Kapampangan. Mayap a oras. King pamiadua ngan na ning Executive at Legislative, mipasar ya ing Ordinansang 2022-006 na mamie general amnesty on surcharge, penalty at interest para karing delinquent tamung taxpayer king business, real property, market stallholders at mialiwang regulatory fees na ating utang banuang 2021 pababa. Ganap yang maimplementa ing ordinansang iti king September 20, 2022 hanggang December 29, 2022. Kaya agkatan tala reng taxpayer tamung ating delinquencies 2021 pababa, ban magbisita king Treasurer's Office, malyari mu ring mag-email king treasury.sanfernando@gmail.com, ban kumang order of payment o mag-request billing statement. Makanta mu rin malyari la rin pung maus king 649-8540, Local 112 para king permit, o Local 119 para king amilyar. Aku pu ing tresurera ning San Fernando, Mary Ann Bautista, kayantabe at mamie payapa.